Три. Иван Мигалкин уоҥҥа диэри үөрэттибит. Биир Сыыпыралар сиэттиһэн оҕо саадыгар кэлбиттэр, аан бастакы киирбитэ биир дэнэрин билбиттэр. Икки, биир кэнниттэн икки кэлэрин билэр оҕо элбэҕиин. Икки эбит көрөр харах, эмиэ, эмиэ икки истэр кулгаах. Үс, саһан турбут үс сэрэнэн сэмэйдик быган көстүбүт үс ахсааны үөрэттим, үс төгүл үрдүө үөрүүбүт. Түөрт, түөрт атахтаах остуолбут тула олорон кэпсэттибит, түөрт атахтаах олоппоспут барыларыгар тиксэр эбит. Биэс, биэс саастан саҕалаан, билсиҥ билиигэ дьулуһан, уҥа илиигэ биэс тарбах, хаҥас илиигэ биэс тарбах. Ванюша алтатын туолан, алтаны билэр буолан, алталаахпын дэнэн хайҕанна эбээтиттэн. Сэттэ Сэттэлээх буоламмын суруйабын, ааҕабын, бэйэм тураммын таҥнабын, оскуолаҕа барабын. Аҕыс Аҕыстаах оҕо туһатын ааҕан сиппэккин. Дьиэни иһити сууйар, дьонун онон үөрдэр. 19 тоҕус Аҕам аҕам сааһыт идэлээх, тоҕус кустаах кэллэ, араас дьикти дьүһүннээх тоҕус куһу тэлгэттэ. Уон мэниктээбэккэ чуумпуран Уоҥҥа диэри үөрэттим, тарбахпытыгар барыта уон буоларын биллибит.